Oyente y televidente, feliz djasabra, bon bini na Beku, un programa di historia, di cultura, tambe programa educacional, of e ta un programa di naturalesa, manera nos ta bisa, caminda cu tur djasabra mainta nos ta aki den studio pa combersa cu oyente, anto nos ta ferwagt oyente tambe cu bo ta ey, nos sa tambe cu esnan cu ta pendiente pa Beku. Bon bini na mi hendenan den Zuid ei pasobra nos no por keda sin yama nos hendenan mòrdu bon dia pa e kos no keda malu i esnan rònt Boneiru tambe ku ta bisa ku mi ta saludá un parti mi ta menta nòmber di ken otro ke mi mi menta nan nòmber pero no menta adrès enfin pero nos ta sali fe Boneiru un ratu bula frontera nos ta bai Leo Fetera bai saludá tur esnan ku ta pendiente tambe pa Beku. Pues awe ta nos dia. John, mor bon dia. Bon dia Boys, bon dia nos amigo Boris, nos invitado tambe. Awe mesco ku Boys a bisa ei, rond Boneiru i rond kaminda tur hende por skucha nos na otro partinan di mundu. Anto mi ta kere djasabra awe nos nos a lanta ku un ya nos no tin stof di awa pero el a kai poko e siman aki ku a bai stof di tera ku e kalor poko anto nos ta kontento paso sol a sali skerpi aki ta un señal ku kosnan ta bai bon awe nos tin un djasabra atrobe interesante pa nos oyentenan televidentenan skucha. Sí. Nos invitado, señor Henry Torey, feliz djasabra. Mor bon dia. Danki. Bosan tambe pasa un feliz dia awe. Danki pa a acepta nos invitacion pa ta hunto cu nos awe mainta den studio pasobra djasabra mainta semper mi ta bisa cama ta trek hende anto con ke lanta djasabra mainta mucho tempran. Spesialmente e dianan aki kon ku bai bin ta e temperatura ku nos gusta. Tin bia fe mainta bo lanta ya ta ta kayente kaba. Si la nos bisa asina aki pabien di parti di Beku, masha masha pabien ku nan e organisashon a dediká regata na Henry. Pasobra p'esnan ku no sa, e persona aki nos dilanti ta ta esnan ku ta ta e fe den prinsipio, fe den parti inisial di regata i ku tur e añanan ku e kos ta kana semper den salida mester tin pushadó. Pasobra hopi hende ta plania hopi kos pero una bes ku e kos kuminsá kana sin tin hende òf organisashon pa ranka i pusha. Ta pareu djei ta keda en ta kontinando. Awe nos ta asina tantu aña mas leu. Danki pa e e tur e esfuerso ku ku Harry i e grupo nan ku ta tei nan a hasi. Kon Harry mes ta kòrda e parti inisial nan? Bon, bon, masha masha danki pa e bunita palabranan. Ya, e kon ta bisa tin un. Tin un kos no, bo ta bo tin gana e kòrda tur tur kos ku a pasa, pero tin un kos ku yama edat tambe ta krusa frontera, anto bo ta lubida hopi hopi kos, pero e sentimentu si ta keda mesun kos ku ku bo a sinti tempunan aya. Ku e kurashi tambe ku bo tabatin pa a bai hasi un kos asina ei. Pero danki Dios no ta bo so. Semper ta den grupo i mi ta kere ta esei ta e formula ku a pone ku e kosnan a kai a kana na un Na e manera ku te awe ku nos por selebrá. Ketu bai. I nos ta spera ku pa hopi aña mas e lo kontinuá tambe pasobra nos sa di e parti inisial kon tur e kos a kuminsá. Pa suerte òf ta pakiko mi tabata empleado di e hotèl Flamingo Beach Club ku su doño John Bogert. E tempo ayá ku Don Stewart, e manager dje tempo ayá, ku Ibo Domacassé, e bartender dje tempo ayá, anto Agustin Kroon. a trese e nòmber nei den su kanshon pasobra e ta bisa Don Stewart e fundador kompañá pa Ivo Domacassé. Anto ta e dos persona ei ama traha tres aña por bisa huntu ku nan. Anto mi tambe a mira e promé regata pasobra ta den e lugá nei kaminda nos ta ta einan tur kos ta konsentrá despues ku lo moda mufa move pa Hotel Bonaire ata nos a bai su tras tambe. Dus nos tambe tin asina tantu bunita rekuerdo i nos ta kòrda tur hendenan aki, sigur Harry anto ku Club di Leonnan ku a hasi un gran trabou pa regata sigui kana. Anto mi ta awor aki ki ora bo tende hendenan papia di regata hopi bia nan ta nan ta referí na e parti di laman si kontu kos ta kana i kiko ta tin. Pero awendia nos ta bisa tempo a cambia. Ora bo tende e conversacionnan a bisa ya pero hopi hende no ta bay tanto riba e loke cu ta pasa riba laman, mas tanto e festival ta atrae hopi hende. Con hende ta esey? Berdad, esey ta berdad. E laman En berdad tabata riba su mes y bo mester stan tiki deskunde pa regla tur e asuntonan di bela etcetera. Eseinan no ta mucho na altura di nan, ta cua clase ta bay contra cua clase cu tur e asuntonan ey. Pero nos tabatin mas bista pa riba tera pa wak Kiko por a trese pa pa e ya esfera di fiesta, di goso por plama tambe den nos pueblo. Anto esei tabata kon ta bisa ya e empuje ku bo ta tin pa wak Pa tur aña keda mesun kos, pero pa tòg e aspekto di e goso ku pueblo ta kompartí ku etsetera, pa esei keda. I ku mi wak bèk mi ta kere ku esei a logra. Pasobra tur aña tabata un fiesta pa nos mes tambe. Pa bin ke regata ta tin trabou en berdad, pero e tabata dushi. Nos ku nos riba Boneiru e tempo ei. Awor mi sa señor Harry Torey ta kòrda kon e skohementu di e temporada a bin. Mi no sa ku ta Den e temporada aki of ta den otro a pensa den otro temporada pero den e temporada aki tin bia bo ta haña bo ku bientu ta kai ket asina ke anto bo bo haña bo ku ku nabegamento di botonan fasilmente ta mi mi no sa kon e a skohe pa e temporada aki i no un temporada kaminda tin hopi bientu. Bo frankamente bisa Mi no por contesta e pregunta ei pasobra mi n tabata envolvi den e parti ei. Nos a mas yena e. Complementa. Si, complementa locual ta tin, pero e decisionnan cu ta tal luna, tal temporada ta hacié. Mi ta kere ta e hendenan ku tin kon ta bisa sa tokante di velero ku etsetera ta nan ta nan lo a pone e temporada. A skohe temporada si si. Pero mi ta kere pa un hende ta ya mi ta bisa ta un hende hopi. E pasion pa e kos a tuma i yuda karga i yega asina leu. Ta un tipo hendenan ku Henry a Henry ta tin komo un grupo di hende ku a bisa wèl ban ban tene i yuda asina e kos a bai. Bon mi ta Un te ainda tambe miembro di Bonaire Lions Club. Anto ei den bo ta topa tur tur sorte hende, tur sorte idea, tur sorte inisiativa tambe. Anto esei ta, kon ta bisa, e ta. Bo ta pega kuné. Bo ta kontagiá. Bo ta kontagiá. Anto, ya, ta den un esfera asina ei bo ta haña bo ku e ideanan ta sali, anto bo wak ku ta kos ku por realisá si òf no, etsetera. Ya, e esun di e regata festival aki tabata. E asuntu ku nos tur ta gosa lokual ta sosodé riba laman, mi tin ku bisa ku mi tuma mi mes, mi no ta sa muchu di e reglanan ku etsetera, pero e bista ta bunita, e ambiente ta bon, etsetera. Anto segun añanan ta bai, pa e kos no bira, pa usa un palabra hulandes, eentonig. Anto, ya abo komo un miembro di un grupo ta kuminsá pensa ki nos por hasi. Anto mas hende a kuminsá bin Boneiru, turistanan di Antias mes. Anto pa wak kon ta bai deal ku esei. Anto den club A bin e idea pa nos bai konsentrá, tuma un parti di e trabou ei pa Lions Club den su afan di We Serve, bo tin ku sirbi bo komunidat. Anto pa wak kiko nos tin por hasi riba tera. Anto ta einan e tipo di festival ei a kuminsá. Anto el a kuminsá trèk nos hendenan di otro islanan tambe. Anto esei tabata ku mi wak bèk un dushi temporada ku ta tin pasobra bo ta haña ku ya primeramente hopi hende akinan anto nos a kustumá hey rustig rustig pero e hendenan ta basha bini anto bo tin ku wak ya pa nan tin koe hasi anto ta esei eindelijk ta e henter e kos di e festival pa vari'é pa duna nos gruponan musikal tambe chèns pa presentá nos hendenan ku ta traha e kosnan ya di kustumber, kos boka dushi i ku por bende nan kos asina. Dus un fiesta grandi pa un par di dia. Ku nan ta bini aki nan gosa i nos mes tambe ta gosa. Sí. E e temporada di ku e evento aki tabata tuma lugá e ta konsentrá na na Hotel Bonaire. Anto na e playa di Hotel Bonaire ei di den durante dia ta masha hopi hende tin. Masha hende. I anochi tambe, pasobra anochi tambe ta tin e festividatnan einan. Ja. Pues ta ta un kos hopi grandi, bunita. Anto ta tin esnan ku ta partisipantenan ku ta bin djafó, fo'i tera. Sí. Ta tin ku ta bin, na lo bisa di Venezuela, pero ta tin otronan ku ta bin mas leu ku Venezuela tambe ta partisipá ku nan yatenan aki na Boneiru. Ma mi por imaginá mi ku segun tempu ta bai por ta esei ta e kos mas fásil pa hasi pasobra bo mester tin kontakto tambe no. E tempu ku kon ku bai bin nos mira nos por kòrda ku Nicky Tromp tabata un persona ku anualmente ta move i nos tur sa kuantu Kos e persona ke a hasi i pa sigur pa e parti di regata. Anto e parti di Hotel Bonaire nos ta bisa ta un tremendo festival. E tempo ei bo ta no ta papia di festival pero regata. Ta hende i hende i mas hende na e playa di Hotel Bonaire tanto den dia komo anochi. Anto Ya, hendenan ku topa otro tin konosí ku ta bin Boneiru pa e tempu ei bo famianan, pero tin hende tambe ku ta deskonosí ku ta bin pa pa promé biaha. Ya. Anto nan ta topa otro hende akinan. Asina e kos a kuminsá, bèrdat? Sí. Nan ta topa hende i nan ta sera konosí di mes. Si e kos ta bai bon pa nan, otro aña nan ta bin bèk. Nan ta bin bèk anto ya. E rekuerdonan ei a keda pa hopi hende, pero ora ku bo lesa awendia tur e biahenan ta bai bek, nan ta pensa ku e kos ku ta manera ta ta praktikamente imposibel. Paso den bida tur kos ta desaroyá, nada no ta para ketu, no? Si nos pensa ku e evento ei lo mester keda manera ta ta sinkuenta, 57 aña pasá, Ta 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 poco dificil awe pasobra e e grupo di hende ey hopi nan no ta hunto cu nos mas. No, esey si, yeah. Dus e otro hende cu ta ey e hende tin otro modo di mira un evento, nan ta planea y haci e evento enteramente un otro sistema, pero Ami ta kere si hendenan ta gosa, si tur hende ta gosa, ta hañ'e bon, nan ta pasa kontentu, ta esei ta intenshon nami. Ya. No ta berde? Ya. Awor tin un kos ku e organisamentu di e regata den su totalidat tabata sosodé dor di Bonaire Lions Club. Pero kada bia direktiva ta kambia, miembronan ta kambia, etcetera. Dus bo no por pene riba un hende ti a bin ke kos, kiko, kiko. Dus ta e club den su totalidat ta okupá su mes ku e kuenta di regata. Anto Locual a sosode cu mi por bira bek den mi direccion ta cu un dado momento cosnan a cuminsa floho un tiki. Pasobra ya bo tur dia bo bay wak e bela e beleronan riba laman bay bin bay bin hopi bia bo no ta comprende ta kico ta sosode. Nada dje kos ei. Anto ya, anto atardi, ya ora tardi sera, ya tur hende ta bai warda nan boto, etcetera. Anto nochi ta dal aden, anto ya, kiko awo? Anto ta den e kiko awo ei nos a bula drenta. Dus, dus nos hendenan di Lions mes ta organisa den dia, etcetera. Si, de grandinan, kòrda tur e nòmbernan awor aki. Anto sobrá, ya, ta yuda ku esaki ku esai. Anto e ora ei a bin e nesesidat pa Bini ku un kos reglá, un kos organisá. Bo sa ku ora e nenei kansa nan kurpa den dia, nan ke dibertí nan mes anochi, bin ku un kos. Anto e kos ei nos a kuminsá yam'é festival. Festival di regata. Caminda nos bandanan tambe, nos grupo musicalnan tambe por un chance, etcetera. Asina cu ta tin stand, ta bende cosnan, jaki cu boca dushi, cu kico, cuminda. Poco poco el a crece, crece, bira un dado momento un cos bastante grandi. Bastante formal. Ya. Pues manera oke nan a dediké nos ta bisa na na Henry Toré pero Henry ta sinti ku abo ta e persona ku tabata presidí Lions un tempu pero e e kos a dediká bo bisa na Lions Club kompleto pasobra ta nan tambe una bes ku bo ta bo ta presidente bo ta ranka pero esnan ku tabata tras ta nan a pusha bo bai tòg. E ta asina i mi tambe tum'é. Dus ya mester tin un un hende pa karga e kos, pero ta huntu, huntu nos a hasié. Hopi reunion, etcetera, hopi idea. E ta tabata un tempu dushi si. Mi por mi por kea ku. Ku ya, e ta e ta i sigui su trabou si. Pero e e tempo ya tambe ku señor Henry ta kòrda algun hende ku semper a tambe tabata huntu e tempo ei algun hende no mi ke men ta ken tabata e hendenan tambe ku na promé yamada ei a kuminsá. Ya, bo ta den club, ta den miembronan di di club, ta tin, ya, mi amigo di tur semper ta Calino Molina, Jul Angela, bon, Carlos Puriey, Papa Stasia, Shoma Carolina ku bo bin ku e deanan e ta dico pero e ta bin despues tal y tal tal corda tal y tal tal dus tur eseinan Mester un figura si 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 sigur no na su punto ku e cosnan dus asina ei dus asina henter e club a bin join den e asunto di di organis'é. Pasobra e tabata nesesario si. E tabata nesesario. Pasobra ora e kuenta e riba lamá e kaba banda e tardi, manera bo bisa, ku ta baha un manera un deken di silensio atrobe. Riba e pueblo. Anto bo ta bisa dor ku a bin hopi ta bin hopi turista di di Kòrsou, Aruba etsetera. Dus nan ta kana den kaya nan ke un koi hasi. No a bin pa kore pa ser belero so pero nan nan ke divertí. Anto bo ta ripará esei. Tabata necesario pa bini algo. Anto esey a pone bisa e idea nace cu mi ta ya mi ta dispuesto cu ta net mi aña cu mi ta presidente pasobra cada aña un hende ta drenta. Anto Ta unico aña tambe cu mi ta presidente. Ma cabe haci ki di par di luna pasa sesenta aña di Lions. Anto pero presidente ta un bia so mi ta tin. Ta e aña diesnuebe ochenta i tres. Diesnuebe, mi ta kere ke ta bon bisa. Si, si, diesnuebe ochenta i tres, no, si, si, ochenta i tres. Anto ku mi a. Ah, sorry. Ochenta i tres, anto ora bo wòrdu skohí komo presidente, bo tin ku bin ku un programa. Bo tin ku bin ku un programa kiko bo ta bai hasi. Mi ta kòrda riba mi programa ta ta primeramente Bini ku Rode Kruis aki na Boneiru. So un ta tin. Un ta tin. Bin ku Rode Kruis, nos a lanta Rode Kruis, anto wak kiko nos por hasi pa e hendenan ku a kuminsá bin na bòshi, no, for di Kòrsou ku Aruba, wak ki nos por hasi pa entretené nan ora nan ta aki. Pasobra atardi, anochi, ègt tur kos a bai drumi. Anto nan si a keda lantá, ta buska koe hasi ki kos. Anto e ora ei nos a bin kai Hunto cu no e lionsnan so pero lionesnan tambe a wordo envolvi pa wak cu nos por bin cu algo manera un feria chikito etcetera etcetera. Anto asina e cos a cuminsa tin a traha boca dushi tin a traha salada tin a traha kico anto Nos kier hacié na grandi tambe, ora nos di nos ta tene den caya grandi di di playa. Dos aña nos a tene, e ta bon, pero ya bon ta di dje tanto trafico na Bonaire teme tampoco, pero el a cuminsa bin si, un dado momento. Nos a ripará un tiki tiki temor asina ei na e nos mandatarionan, gezaghebber. Para saca nan wena. Si, ta con e cos ei mester keda bon, bon bin. Bo mes sa, e tambe tin su responsabilidat. Dus nan nan tin ki Cuidadoso. Cuidadoso ki cosa ei. Pero no nos ta sigur di nos mes. Nos di no nos ta dale. Anto nos ta tene den Kaya Grandi e tabata un un exito. Nos mi mes ta bisa e tabata un exito. Nos ta traha duro si kana. Regla ki, kiko a kibra einan, komo ta solushoné, etsetera. Asina ei. Pero mi ta kòrda e tempu ei ta tin defuntu Yuchi Silié. El a fia mi su walkie-talkie. Kana ku walkie-talkie, ke kos ei. Pa wak ku ora koriente. Si, ku pasa mi sa un bes. Asina ei. Si. Despensa hende. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Bon dia, feliz djasabra. Aha, feliz. Un djasabra solo e awacero bay largo. Oh. E awacero wanta. Mi tin un punto aki pero esaki ta mi modo di mir'é. Mi yon nan a yama e fiesta aki October Festival in Bonaire pasobra e regata mes a bai pèrdí. Pasobra bon dia. Mi no komprendé bon bon kiko e pregunta ta ta. Ma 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 ami komprendé ku Den un sentido di cambia nomber, no? Sí, cambia nomber. Yam'é October Festival en bes di Regata. Awor mi ta bisa ya, por ta na caminda cu e yu a nace ta bira grandi caba ta cambia su nomber. Pero mi ke menta ideanan tur cu ta biba pasobra tin motibonan. Sí, nos tin un oyente? Oyente, bon dia, bo ta den aire. Te mes Robert. Aha. Mi ke mendi Mi yon a yam'é October Festival in Bonaire paso e e regata mes a bai a bai pèrdí basta dia kaba. Anto no por wak e e regata por bolbe kresé despues dianan paso esaki ta un October Festival ami ami ta yam'é. Paso e e ta e tin e e festival ta a bira grandi e tin mas atenshon riba e festival ku e tin riba e regata. Wèl mi yon a yam'é October Festival in Bonaire. Anto wak ku nan por drich, ku nan por rebibá e e parti di laman bèk. Pasa bon dia. Ami personalmente ta kere ta tin masha hopi idea. Mi ta kere i tin ta ideanan ku ta tin ta kana rònt ta ta krese den den pueblo a bin ku e situashon aki tambe. Fe tempu ku el a kuminsá simplemente mira mi ta kere ideanan ta hopi. Tres dia tres nan dilanti wak kua kua ta ya kua ta bira posibel of kua por yuda komplementá of dirigí. Esei mi ta kere ta ta libertad di di nos tur ku por bin ku sierto ideanan. Pero loke mi ta kere a puntra mi ta kere un parti señor Harry a tok'é kaba ta e E bida ku ta tin na Bonaire tempu eso mi ta kòrda mi meta a bin komo mucha di skol i tin pasa vakansi tin ora anto anochi tin biaha ta ketu mi sa mi sa konta mi amigunan ora mi yega Bonaire prome dia nochi mi por drumi di ketu ku ta mi orea anda fluit sin misericordia so mi a kustumá un tiki tuval mi ta biba den otro banda kaminda tin outo ta kore henter dia henter nochi. E prome nochi ta masha dificil mi drumi di ketu cu ta ta. Awel den situacion asina no ta tin bida nocturno anochi la misa tempo na eto. Señor Henry na kita ta e prome cu a cuminsa tofu mishi den coy pasobra e custumber ey hende grandinan tabata como bisa religiosamente ke cos ey la misa fe shetore nan ta cera nan porta pa e drumi. Pasobra nan ta lanta trempan tambe. Ke mende sei, e nan tin hopi kurashi di a toke e tempo ya. Sí, pasobra ya komo club, un club sosial, bo tin ku sigui manera e kurason di e pueblo ta bati. Bo tin ku wak ta kiko tin. Bon, biniendo bek riba e sugerencia cu a subi mesa un rato pasai, Boneiru e tempo ei no tabata masal. Dus Nos ta 7000 hende despues el a crece pero e tempo aya bon por a bin cu cos pasado no ta tin moda tampoco pa haci anto el a crece bira locual e ta pasobra in between ta tin yen cos tambe cu ferry ta trece auto ke riba. Tur eseinan tambe ta kos nobis nobis pa nos se tempo ya pa anto e ora i si bo ta mira danki Dios nos a kuminsá ku e festival ku ta tin kos p'e hendenan ka bini ku nan auto ku Esei ta un gran yudansa pa e festival. El a krese. Entonces e por crece bira mas cos. No per se per se mester ta manera e e formula ke tin awor aki, inderdaad manera e oyente a remarca, por por bini cu otro otro cosnan. Otro ideanan nobo. Otro ideanan nobo. Y vooral e e hobennan cu nan tin idea laga nan manda aden. Dus. Pa wak kiko ku ta hasi. Manera mi ta skucha awey di e e ideanan ba bin ku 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 Lions a bin kuné tambe di Rode Kruis ku aktividatnan. E ya ora ku un kos ta públiko bo mester di pèrmit. Anto e nan tambe ta por ta e tempu e hendenan ku ta den e posishon pa duna pèrmit tambe ta poko kuidadoso mi ta maginá mi mi sa. Eri nan a eksperensiá esei tambe? Pues ta un kos nobo. E ta bai shek, e ta bai shek na e trankilidat di e hendenan. Kon bisa, Pon ta asina aki ku ora abo wòrdu skohí komo presidente pa un aña, pa un aña ta bai, anto bo tin ku bin ku un programa. Sí, un plan. E tempu aya nos ta ku. 8000 hende aki riba. Dus ta un multitud grandi. Dus bo bo bin ku plannan grandi ku e pueblo no por karga. Dus ta e pero bo tin ku wak si Kiko mester? Manera dor ku Boneiru a ta Lions so ta organisá kos, ta tin un otro klupnan tambe, ta tin otro kosnan ta tuma lugá. Anto bo ta mira ku ta bon pa tin un Rode Kruis ku un kos pasa etsetera etsetera. Anto ami ta tene den mi den mi programa pa. Pa bin kuné organisá ku su direktiva etsetera. Anto ora nos a pusha esei, anto nos a haña un hende ku no tabata Lion, un gran amigu di mi, defuntu awoki, Brucho Molina, ku a yuda trèk e e asuntu ei. Anto ora e aña leonístiko a kaba, e a sigui For di Lions sigui Sigui ale bai. Ale bai pela bira locual e ta awor aki. Anto mi ta tin e e festival di regata tambe riba mi mi programa pa haci. Anto esey tabata nobo. Anto esey nos a concentra riba pela bira. Ya, manera e ta awor aki. Sí. Awor, nos a papia di Lions, Shuma Carolina, ku tabata mi mi hefe na trabou, mi kier sa e tempu e ta presidente di Lions o no, el a el a trata na hinka mi den e Lions, el a invita mi un biaha na Hotel Bonaire pa un reunion o algo asina. Awor ta duana nobo mi ta ke men sho ma ama bai luga ora ku mi mira flus mi yega mucha na kamisa asina ki ma mi ma kobardiam ma bira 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 shupa sali bai sho ma mi ta kere la tuma masha na malu paso mi a garantise ku mi tei mi bai tambe pero Na ora ku mi a mira kuantu hende bachata tin, mi a spanta. Ma ta e costumber di antes. Na paña, no? Si, si. Ta asina ta ta. E tempo ya. Si, e clubnan ta poco, e reunionnan ta poco formal. Formal. Asina ta ta, pero ya, despues esey tambe kita. E cuenta e flus ey. Ta gewoon bo ta tenzij cu ta algo special etcetera pero bo no ta bay cu flus mas. Tabata facil pa a haña manera Buis ta bisa ey miembro e tempo ey laga nos bisa na Bonaire, Bonaire ta tin dje tanto hende y gran parti di e hende nan ta Trankil, pa mi bisa timido, pero nan ta trankil, nan ta dedica tempo na conan den nan mes seno, esey nan, manera Buis a bisa di berdad, e por haña di ripiente asina den un situacion asina ta ferfel, pero tabata, no tabata dje facil pa haña hende anto pa miembro. No. Bon, e grup no ta dje grandi tampoco. Dus ta hopi bia ta e estranheronan cu ta ta aki riba di Huerto Arup, di Kiko, Transport. Anyway, bo sa e companianan ei ta nan a bin kede ei cuende lais nos mes. Ya, nos tambe ta wak e sosodé, pero no ku ya mi drenta Lions, no, asina si, mi ke men bo no ta wòri tampoko, pasobra ku ta nan club, ta nan club, etcetera, nan di nan ritualnan ta hasi, kiko ni. Pero ta despues cu poco poco nos hendenan a drenta, manera e nomber di Shoma, Carolina, awor Papa Stasia, cu tur hendenan ey. Si, enton nan a abri caminda cu bo por bisa cu nos di de la tierra por drenta. Pero con Shon Harry mes a drenta? Ami a drenta ta ken a propone mi kier sa ta papa Stasi. So nos ta mi ta kon ta bisa den enseñansa anto papa ta schoolbestuur dus ta tin bon connectie cune. Anto un dia di cu mi hey what about tal y tal cos. Bon Ma ta drenta, pero tempo mi ta den hopi otro cosa mas. Dus mi ta worry mucho, hasta ingles nos ta tin cu papia den cuminsamentu pasobra ta yen mericano. Tende ki son di cuenta un mi yega den na un tin bashi un papia ingles nos trata. Si, pero Lions tabata haci hopi otro cos tambe. Harry, mi ta kòrda banda di kaminda mi ta biba ku un bia Lions nan ta kambia dak di kas di un persona. Si, si, si. Esei e tempu esei mi ta den, mi ta den. Mi mes a dirigí esei. E tabata un kos ku mester a kab'é den un dia. Ba dak, pone dak, kiko, pasobra e bon tin kaminda bay pone. No, esei tabata un, mi a stima e proyekto ei. E tabata ègt. Bo ta mira kon bo ta hasiendo kontento, no? Si, si, si. Si, mi ta kòrda e kla kla manera ta awe paso ta den bisindario kaminda mi ta biba e tempu ei ta hopi aña pasá si ku Lions Club ta amo ta trabou. Si, mein ta trabou. Asina de Lions ta ta. Un ta un club kana show ke kos ei tabata move bo kurpa. Riba tur tereno, hasta riba dierendag mi ta kòrda defuntu Jula Angelana aki tabata muhénan ta bin ku buriku ke kone pa nan keur ku kiko tur tur eseinan e tipo di kos ei nos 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 tabata hasi pero manera bo ta bisa tin hende ta wak manera un club di standing pero No, ami sigur no ta di standing, mi sa kua standing pero pero e e por a blijk asina no, pero en en tabata, dus paden ta. Brotherhood, bo ta kiko, bo sa, bo tabata, anto dor ku hopi di nos tabata manera hefe servisio, ki kos ei, bo sa tin sierto kosnan ta kana mas mas supel, mas mas. Paso einan bo sa e kaminda fásil ku bo yega di pa otro. Tal, yo ta fellow lion, kiko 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 kiko, bo fellow lion ta bisa si, pero tal tal cosa kiko kiko. Ku bo ki asina. Dus asina e kosnan ta bai anto ta yuda e isla tambe bo sa bai mas dilanti. Si pa pa proyektonan pa yuda otro organisashon òf hende òf kualke persona mes manera organisá fundraising un sena di Ku kada miembro ta paga un suma haltu tòg? Sí, sí, sí. E ta, e ta kosta bo sí un tiki. Sí. Mi ta kòrda Tiki hopi. Mi pone sena di, di, di. Pasku. Sí, pero kos ta tòg un, un montante respetá pa bo raise fund pa yuda un otro grupo òf un persona. Ja. Tur eseinan ta, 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 ta loke nan ku. A tuma lugá. Awo kon kon ta ku Lions awor aki? Henry sa kon e kos ta kana? E ta bai? E ta bai. Ta tin un problema, pero e ta wòrdu solushoná. Danki Dios. Sí, anto awor aki ta Riancy Holder ta. Presidente di di Lions Club. A keda mesun kos tambe kada aña tin un. Kada aña un otro. Otro otro si. Kada aña un otro ya. Ami a kumpli 60 aña. Un par di luna pasá. Por un hende ku ta den Lions e por sali ora ke ke òf pa bida largu? No, no. Bo bo tin e libertad cu bisa no, mi ta bay mas. Of bo weta cu e cu tin un, si, cu tin un. Tin un oyente ya di despensa. Oyente, bon dia. Bo ta den Ah, aire. bon dia. A yama e ora pero m'a lubida di duna tur rey pabien cu nan a ora e e erga den aki na su nomber. Masha pabien. Si. Danki. Aha. Si, danki. E ta e ta interesante, no? I nan ta yama mi pabien ki kos ei, no? Mi ke tur kaminda mi ke aksentuá si, mi ta tum'é, pero na nòmber di tur esnan huntu ku mi ka logra yega na esaki. Dus no ta asina ku ta un one man show, no, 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 ta huntu. Huntu nos a yeg'é. Esei mi ta kere tambe. E otro hendenan tambe ka yuda karga. Sigur. Mi ta kere ta asina tambe ta mir'é. Pasobra bo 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 bay nombra tur pareu. Bo tin ku skohe unu. Unu, si. Hopi bia ta esun na kabes. Anto sa ku e tur e kurpa a yuda no. Ya. No, asina asina ta Lions si. Si, si. Fellowship. Si, si. Fellowship. Si. Nos aki ta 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 bon altura pasobra kon ku bo mir'é nos kamindanan a krusa otro asina tantu bia pasobra nos a traha den asina tantu kos huntu entre otro e parti di sentronan di bario Sentro di bario. entre otro e parti di penshonado. I un ñoi pensionado ke men nos nos konosé otro basta bon. Anto kon ku bai bin ora ku ami bai tribi hasi un kos ku mi ta sa di dje bai kuminsá skirbi un buki bai broma ku mi ta skirbi buki loke mi ta sa ta bon ku hende ta teinan kada bes ta keda puntra mi bon ta kon a para ke buki ku bo ta skirbi. Ora mi di bergwensa mi ngila kaba mira kiko mi a skribi tampoco pero finalmente mi a perde bergwensa mi a mand'é mi ta korda anto a traha pone un komo un huiswerk ku mi traha hasi kiko kambia kiko hasi kiko. Pero ta pronk den mi biblioteka na kas ainda por laga. Dus nta nta di awe nos konosé otro anto tin asina tantu kos despues ata Ora ku nos ta ke bira penshonado, ata nos a topa den e grupo ei di upa, Union di Penshonado. Ku di kua Henry ta presidente. Ok, Lions tabata un, pero hopi mi tabata ligá ku Tera Kòrá. Sí. Den den bario ei. Sí, sí. From scratch. Sigur, sigur. Den salida. Sí, ku. Centro di bario a nace. Sí, Yanchi, de fondi Yanchi, sí. Kenchi. Sí. I bo sa dikon kon bisa ta un pifio di e komishon ku nos a lanta ku ta señora Heidkönig, Alice Seimeleer, mi sa bo ta kòrda Sí, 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 komo la. Nos tres nos a yama nos komishon pa propagá e dia di Sentro di Bario na Boneiru. Anto nos ta drenta tur bario, tene reunion, etcetera, etcetera. So di di kon e kos a lanta, ya, hende nan lo hari. Mi ta miembro di Parochieraad di di Playa aki. Osea antes bo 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 yega aki riba nan. Tin lugar de sobra pa bo drenta. Ya nan a laba den. Sí. Anto si ta den parochieraad, anto ta tin hende di Tera Kora tambe. Ku ta ken mi mi Edison Seros. Edison Seros. Anto un dia el a konta bisa, ya. El a trece un pena ke ta tin dilanti ku tabata ku tera kora tein, no? Pero no tin niun kaminda ku pueblo por bin huntu, bo sa, bon esa, tene bin huntu, bo sa, etcetera, etcetera. Mi ta Corda cu difunto Gladys Scherptong sa uni e hendenan bay Willemstoren. Yanchi Yanga cu su pick-up preto. Si, cu picnic ke cone. Pero e manera cu ellos a trece cos den parochie di el a. El a kibra curason y tur. El a shake mi. Ku ègt nunka mira di ta black and white bar so tin te medi. Dus anto e ora ei un kolega di mi ku ta señora Heidkönig Rigaud, kasá di Heid, difunto hopi, nos dos ta tin eerste klas na Dominicuschool. Anto Nos ta kombersá den pausa kiko ainda. Anto nos di, Amo, ta kòrda ayer nochi kiko a sosodé, kiko e kos a touch'e tambe. Anto nos di, No, nos tin ku wak kon por bin un kambio pa hende nan e por haña un lugá, un kaminda nan por reuní, etcetera. Pasobra e tempu ayá Tabatin un kos ku nan ta yama High Flying Park. Kaminda muchanan si, si, ta reuní pasobra nan ta tin mester di kos. Dus nan ta limpia un pida mondi, un kant di kaminda, den bario mes, dòrna, masha kos ta tin. Ta asina Bonaire ta ta cu su high flying parks. Si, bula bo ta bula. Anto ora ei nos di no, nos tin cu yega na un un so na Corsou nan a cuminsa caba, e cora Aqua Henriquez cu ken kiko nan a cuminsa ta tin un señora. Peter Squeers ta bay studia na Merca ke cosa. Anto ora nos di ta net nos tin cu wak cu nos cu si pa nos lanta centro bario akinan. Anto einan e bataya cuminsa cu nos a forma nos comision anto nos ta Cana den barionan propaga e dia. Te ainda mi ta corda dia anterior ta na beurt nos mester a warda e misa di diadomingo anochi caba bay para einan. Yama e hendenan ku nan ke tende nos den un club di Bopec. Yo tin e banda, si. E banda, si. Bai ku nan e riba pa splika ta ki ta sent di bario, ta kiko, kiko, kiko. Asina ei. Anto e señor ei tur ora e ta tei. Nos no ora bisa no awe mi por ku kiko, tur ora. Anto asina nos ta rondia pasa. Poko poko e cosa cuminsa cuminsa cana. El a cuenta y figura. Boris oyente. Oyente bo ta den aire. Bon dia. Si, bon dia hermano, bon dia John, bon dia meneer Torey. Bon dia. Na prome lugar mi kier a felicita pa e nombramento pa e regata di aña aki binti binti kuater. Meneer Torey ta bini dilanti pero meneer Torey berdad ta haci hopi cos. Mi ta corda si bay bek na aña 83 den aña nan nos ta tin nos ekipo di softball Sotebo, nos ta tin volleyball y nos a haña un stand den Caya Grande ay. Awendia tin negoshinan grandi para antes Novelty Shop nan tabata un tereno abri. Hopi bunita, locual antes ta tin weganan, standnan cu weganan no. Y mi ta kere cu Regata Festival a cuminsa tambe pa hendenan haña cuminda na un prijs economico anochi, locual bo ta mira cu ta diferente awendia. Pero esey tabata un di razon tambe pa yuda tur e nabegantenan, hendenan cu a participa den dia riba laman. Ku anochi nan por bin kaya i kome na un preis barata, pasa kontentu, partisipá na weganan ku ta tene diferente stèntnan i tambe disfrutá di e bar di Lions Club ku tabata un bar hopi hopi grandi. Segun mi banda kaminda awendia ta Cuba e restaurantenan. Si, si e restaurant grandi i tambe na e plasa ku Neto Reynan tambe a yuda ku di e time. Con e mester time term no? Time cylinder caba. Capsula di tempo. Capsula di tempo tambe ta algo un proyecto di Lions Club. Pues en berdad dushi tempo cana topa otro den caya grandi cu ta worde cera e anochinan ey y hendenan ta keda den caya te na cierto ora cu ta razonabel pa bay cas y drumi y lanta pa bolbe competi riba laman. Mi tabata sinti hopi falta di e e parti riba laman. Ya, mi no ta hende masha di bandanan ku muzik duro ke eseinan, pero kada hende ku nan smak, no? Pero mi ta spera Regatta berdad tin basta aña pa sigui padilanti. Masha pabien, éxito i bon programa pa rekordar. Rekordar es vivir. Danki rumannan. Masha masha danki hermano Felix. Señor Torey. El a menshoná kápsula di tempu. Ta bira tempu pa nos kòmbersá di e kápsula di tempu. E tambe un biaha pasó. Ei den tambe nos tin un basta un par di kos ku nos por papia di dje. Sí, sí, sí. Pero kedando bèk na. Sentro di bario Tera Kòrá? Sí. Lokual Ami personalmente ta haña ku a yuda hopi pa nos a logra e proyekto ei, no pa Tera Korá so, pero pa e otro barionan tambe. Ta ku mi bisa bo asina ei bo sa anda ari, pero ta 30 mei. Riba e fecha ei, presis 30? No, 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 e echo ku ta. Tabata tin un 30 mei. Dikon? Pasobra despues dje 30 mei, Hulanda ta manera a lanta fei soño. Anto nan a manda nan minister di Sociale Zaak bai wak ta kon e situacion ta ayanan ku e koke por a pasa, etcetera, etcetera. Anto mi no ta kòrda nòmber dje minister mas, pero. Bakker, no? Bakker. Sí. E na bin, despues e 30 mei dus, anto na bishita tur isla. Anto na traha afspraak ku Boneiru tambe, ku ku tempu Janchi nei, defuntu Janchi. Anyway, ku skerp, tur tur e gang, gang, tur tur e grupo di antes. Ku ta aktivo den den bario. Anto pa nos papia ku e minister. E ora ei a bin na unda. Pasobra no ta tin un kaminda to. Bo por bai den e bar aya. Bo por a bai den High Flyer Bar. E ora ei ta net e tempu ei ya Tera Kora mes a bai buska un Kas. Un kas pa despues ampli'é p'e bira e sent di bario te dia Dios a manda pa bo kai for shelu. E ora ei, pero e kas tabata drechá ainda. Awor Yanchi di, difuntu Yanchi di, Nos ta bai ricibi e minister eyden. Eyden. E di si, ta pensa, ta con nos situacion ta aki nan. Nos a bai tur bacha. E minister yega, el a wak ròt, e di, mi ta kòrda ke di, maar dit is een krot. Jantje di, nee, ja excellentie, dat is het enige wat we hebben. Anto mi ta hura ku e kos ei a hasi kon ta bisa? Impakto, no? Impakto ku ta, pero echo ta ku despues 30 mei na aña 72, Den luna di mei nos tur ku ta metí ku Sentro di Bario tabata kana inougurá sentronan di bario nobo nobo. Kuminsá na Tera Korá, e siman despues Nikiboko, Antriol bai kaba den Noordsali. Dos di april 1972, esun di porta di Tera Kòrá a abri. Sí. Esun di Tera Kòrá, e nobo ei. Juist. Despues a sigui pa Nikiboko, a sigui bai nort. Ya, tur, pa tur bo mester a traha, mi ta kòrda diskurso, no? Sí, sí. Bo no por papia mesun kos. Awel, sí, sí. Dus tabata un momento, nunka mas mi ta lubida e kos. Sí. Ku nos a logr'é. I por ta. Ta locual señor Yanchi Ta asina tambe. Ami ta kere ta asina paso bo bo si bo ta papia di bon tin e manera bo dico bo tin mustra bo situacion. Si claro paso si bo bay hib'é den hotel bo bay papia cu el di cos e ta bisa ata pasa cu hotel ta kibo hib'é den hende mester sa Yanchi ta sabi no. Si si si. E tabata hopi hopi bon. E ta e ta scucha bo, ma e ta na su punto. Sí. No tin esun cos pa pa impacta hende no. Sí, pues ta esei ta realidad. Sí, tempo cu Xiomara Carolina tambe ta pidi un auto nobo pa duana, na na banda nan na Corsou nan bisa ay ta aki auto bo ke, pero dia cu un de chefnan a bin Boneiru tur na na flus, nan a laga Un e chofer bai busk'é ku ne e jeep ku ta tin un buraku den su bòm. Anto kada ku ne outo dal den e plas di awa, e awa ta bin ariba. E outo a bin un bes. Mes ora bai outo nobo. Si. E di, Lastima ku e programa yega na su fin asina aki. Manera mi bisa nos tin bai kombersá un otro biaha, ora bo no tin kapsula di tempu einan. E falta basta rato pa abri ainda Eddie, pero Pare aña no. Tin basta cos cu nos por conversa. Danki pa Eddie su tempo pa a bin siga nos awe mainta. Danki pa boso invitacion. Tabata un rato ameno ya e sinti ta cuando bisa 100% 100% Ta nos mas niun. cu sa tur. No no nos niun to. Pero ta poco poco cu ta biba. Tur e momentonan ègt pa mi hopi agradabel ku kosnan ku mi wak na tera kora kaminda hasta un frater, san ta kòrda? Sí. Ka bisa tapa tera kora e ta traha frater Fabius. Sí, frater Fabius. Henry danki. Chon, oyente esaki ta be ku be siman aki. Te otro siman ku Dios ke.